Emva kokuba isebe lezempilo eGauteng liya lafikelela kwisivumelwano kunye nesebe leziseko zophuhliso kweliphondo malunga nemali ekulindeleke ikhutshwe lisebe ngalinye, isebe licele inkulu baphathiswa yephondo ukuba icele uncedo kwisebe lezempilo likazwelonke ukuba kugqitywe umsebenzi wokuvuselela esisibhedlele. The Department of Health and the Department of Infrastructure Development could not agree on the scope of the project and the budget. And we got worried when that was happening. Kukulandela ingxelo ye-SIU enikwe inkulu baphathiswa yeliphondo kulo nyaka uphelileyo. Le ngxelo yayibandakanya amagosa aphezulu alithoba kula masebe mabini. Kungoku nje lo msebenzi uza kukhokelwa yibhanka yezophuhliso yoMzantsi Afrika emva kweenyanga ezilishumi lamasebe engaboni ngasonye. We have checked out the areas where the fire has caused a lot of damage. And also what we have done also, we have identified also the areas that requires urgent attention. Isebe lezempilo lithi kulindeleke ukuba izakhiwo zesisibhedlele ezichaphazelekileyo kulo mlilo zigqitywe ukulungiswa kulo nyaka uzayo. Kungoku nje abasebenzi abaliqela kwesisibhedlele bamkile. All of us are very frustrated from a clinician perspective point of view in terms of the time and the delay for patients' care, the implications to our healthcare workers, as well as obviously the secondary issue in terms of the academic implication. Awukaziwa unobangela wokutsha kwesibhedlele sase-iCharlotte Maxeke. We are eagerly awaiting that report so that we can know what caused the fire and if anybody should be held accountable. Umlawulo intloko wesisibhedlele uthi unethemba lokuba imeko iza kubuyela esiqhelweni kwesisibhedlele baqhubeke nomsebenzi wokunceda uluntu. Ukanti Solidarity Fund inikezele nge-R68 million kwesisibhedlele ukuncedisa ekuvuselelweni kwaso.